na olimpijske igre, drugi puta mirno, koncentrirano, bravo za Vrsaljko, 10 njenih. To je nelagodnoj situaciji. Idemo naše djevojke izdržati još ovo malo. Ivezić 5 skokova. 22 sekunde, 6 desetinki dijeli Hrvatsku od nastupa na olimpijskim igrama. Agresivno Jelavić pokušava tu proći Kanađanka. Treba još proći i nismo u bonusu. Još jedan prekršaj možemo napraviti bez bonusa. Dugo izvode Kanađanke tu svoju akciju. Morale su brzo šutirati i međutim ukrala nam je, napadački nam je ukrala ovu. A vidim i po reakcijama na našoj klupi da su svi u vrlo optimističnom raspoloženju kao i mi. Mišura i Salopek. Pretpostavljam da će Anđu opet uvesti. Da se vraća Mandir i da će lopta ići na nju. Da se vraća Mandir, kako bi ta slobodna bacanja izvodila ona. I da ona prevede u fazu napada. Da, bit će odmah faul, tako da bit će odmah faul, ali... Sekunde prošla, nije prošla zapravo ni jedna sekunda. Mislim da će naša kapetanica riješiti stvar.